Salom. Horas Madita Manginang. Neng masuk Mahita. Tu acara Permingguan Natal di Bogasan Botarion. Neng masuk barisan prosesi. Neng bertugas di Ulota Botarion. Rak Jongjong Mahita. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul found its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder bridge a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angels' voices on night divine, on night when Christ was born. All night divine, all night divine. Di Bagasan Lasni Roha Kupasahat Hamima selamat Ari Natal ma dihita saluhutna. Selamat Hari Natal. Hundul Mahita. Sini Mang. Ia hatani debata natar surat di Bibelon ima ojahan ninasa parsaoran hasea mamodai mamicang pauli ulihon manogu-nogu di Bagasan hati goran asari pas halak ni debata hobas tunasa ulaon nadenggan. Saluhutna hita ruas nitu hatta sadarion halas sonotama pesta Natal lansia ama dohot paropuan ni huria HKBP Pasar Mingguon di papatar silangodo las nirohata majakon Kristus Raja argado hita ditobus marhite-hite silangon Ido patupa pardamean di hita jolma. Didok tu hatta Yesus. Audo panondang ni portibion. Nasotupa mardalan dinaholom na mangihuton ahu. Di ibana dotahe panodang hanguluan. Lilin namar sinodang siboan hatiuron
Asamar parange hita songon halak hatiuron. Asa sude ulaon dohot ngoluta. Dang gabe holip. Jala holom diadopan ni dongata. Tabigema kata sambutan sian Ketua Panitia Amang Situa GM Pardedi. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort HKBP Pasar Minggu, Amang Pendeta Sobok Semanjunta STH MM, dan Inang Burusmarangkir. Yang kami hormati Amang Pendeta Saur PP Sirait STH dan Inang Boru Manurung. Yang kami hormati Amang Pendeta Adventus Tambun STH dan Inang Boru Semanjunta. Yang kami hormati Inang Pendeta Rospita Boru Siombing STH. Yang kami hormati Ketua Dewan Koinonia Amang Situa Hulman Simanjunta. Yang kami kasihi
kepada Amang Pendeta Resort, Amang Pendeta Sobok Simajentak yang selalu membimbing dan memberi arahan kepada Dewan Koinonia dalam pelaksanaan program dan kegiatan seksi-seksi di lingkungan Dewan Koinonia pada umumnya, khususnya arahan beliau dalam pelaksanaan ibadah Natal dan perayaan Natal ini. Ucapan terima kasih juga kami sampaikan kepada seluruh panitia yang telah bekerja menggerakkan daya dan upaya agar perayaan dan ibadah Natal ini dapat berjalan dengan baik, sukses dan sangat meriah. Amang Inang terkasih, kita mengetahui bahwa tema Natal tahun ini adalah maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain, dengan subtema sukacita Natal gabungan ama, perempuan dan lansia ini akan melahirkan persaudaraan yang rukun dan mendukung inovasi pelayanan dalam gereja HKBP Pasar Minggu. Kalau kita melihat dari tema dan subtema ini, tersirat pengertian bahwa dalam kedua periode, baik orang Majus dan panitia atau kita semua yang merayakan Natal hari ini, terlihat adanya kebersamaan untuk mencapai satu tujuan, yaitu melihat, memperingati hari kelahiran Tuhan sebagai juru selamat kita. Yang kedua, mempersembahkan yang terbaik untuk memuliakan nama Tuhan, baik berupa barang dan juga pelayanan kita masing-masing di lingkungan gereja kita. Yang paling terlihat adalah sukacita di dalam pelayanan. Itu sangat kita apresiasi untuk seluruh kegiatan-kegiatan dari Dewan Marturia, Koinonia dan juga Diakonia yang selalu dengan semangat yang tinggi melaksanakan program dan kegiatan masing-masing. Amang Inang dan anak kami yang kami cintai, kiranya mari kita rayakan ibadah dan perayaan Natal ini dengan sukacita dan dengan hikmat dan tertib. Akhir kata kami ucapkan selamat Natal tanggal 25-26 Desember 2022 dan selamat menyongsong tahun baru 2023 dengan penuh harapan lebih baik dari tahun-tahun yang sebelumnya. Horas. Sahat mahita tu acara na pagalak lilin, hujau hami matu jolo Amang Inang na pagalak lilin, Roma na hamuna. Parjamita, Inang liturgis, Ketua Panitia Natal, Ketua Seksi Ama, Ketua Seksi Perempuan, na mewakili ruas Ama, Amang Mangara Pardede, mewakili ruas Ina, Inang Nyonya Pendeta Erlu Metobing Borumunte. Last
mingguon marpungu hita di bagas joroon laho makalason ari hatutubuni Tuhan Yesus Kristus naro manopot hita jolma pardosa di rumarido dirina jala disolukon rupani hatoban gabe sumantu jolma do ibana jala rumang jolma dapot di ibana Maria ia dotondiku midade batasi palua au ai ditatap do hae tehon ina posonaon naeng bongot mahita tu parsauran nabadia rap dohot debata diborngin parningotan paduahon ari hatutubuni Yesus Kristus martangiang nahohong mahita di bagasan rohat tabe mangido tu debata asa dipahipul roha dohot pikirata Marede mahita buku Eden nomor 57 ayat 1 dohot 2. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon, jala huida hami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasadana sian amai, gog asini roha dohot hatutuon. Haleluya. Sai ende hono kudo asini rohani Jehovah salelengna. Sai pabotohonon ni pamanga kudo pambahenan nai marsudut-sudut. Patugijang ma tohang muna, hamu akaharbangan. Jala patugijang ma tohang muna, hamu akapitu sian narobi, asabongot raja ni hamuliaoni. Ima Jehovah ulu balang nagogo di hamusuon.
hukap mapitumi asa bongot rajami, pauli madalan di ibana, tigor mabahen hamu. Martangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang. Madok maulia te dohami tuho. Ala godang ni asi dohot holong ni roham di hami. Ai di basa-basahon hodo anakmu nasa sadai tuhami na di pardangolanon. Gabe habisuhon tuhami jolma. Asa malua hami marhite-hite ibana. Sian dosa. Dohot sian hamatean saleleng nilelengna. Ido nahu halason hami apala ditikion. Ima pesta Natal lansia ama paropuan ni huriam HKBP pasar minggu. Sai toktong ma pasu-pasu sude lansia ama paropuan ni huriam. Asarosu situtuma parsauran nami. Jalaboi gabe pasu-pasu tu sadok jadi-jadian ni tanganmu. Ajari hami mamake na adong di hami. Asahu parhaseang hami i. Bahen sangap di goarmu. Huhut mangaraduti akan natinopam. Hupangido hami tuho. Sai sodangi marohanami na holomi. Marhite-hite todi parbadiai. Akup nii. Sai parrohai mahami, asa huboto hami madok mauliate tuho, asa tarapul situtu rohanami di hagogotan, dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Sada Musa Sada ayat Sada Satro di Dang dua. dope mang, dang dope. Dungan na sa denay. Tabigema barita panopaon na paingoton hita ia debatado sito palangit dohot tano dohot nasa isinay. Ima debata na mangulu, dohot na marhuaso, jala totong mga ramoti hita sa luhut na. Tabigema liturgi na parjolo. Sada Musa Sada ayat Sada Rahato di dua. Dimula-nimulana ditopadewata langit dohot tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan. Jalo holom di atas lungi. Dungi mengariap-riap maton di debata di atas niak kaek. Sada Musa Sada Tolu 15. Dui makuling ma debatanin nama
jadi mahuna tiur, jadi tiur matutu. Nunga dengan na tiuri di debata, jadi di bahan debata ma pasirangan na tiurisian na hulum. Dungi di guari debata ma na tiuri arian, guari na holomi iborngin. Dungi bot mari, torang mari musa imari parjulu. Dungi makuling musema debata, jadi mahon hajak kajang di persitongan ni akaek, bahan pasirangan ni aek tu aek. Jadi di pauli debata ma hajak kajangi, asa disirang aek akan ditorun ni hajak kajang, sian aek akan digijang ni hajak kajang. Gabi menjadi masongani. Dungi di guar debata ma hajak kajangi langit. Dungi bot maari, dungi torang maari muse, ima ari paduahon. Dungi ni na debata ma, marpungu mahamu aek akan na diturun ni langiti, tu sada inganan, asa tarida marhiang gabe majadi masongoni. Dungi di gor debata ma na mahayangi itano, marpungu ma di parpunguan ni aek ka aek laut di gor laut. Jadi nunga dengan di ida debata. Dungi nina debata ma di patubur hon tanoi ma duhut doho suasuanan namar parbuehon boni. Hau akka namar parbueho bonina di bagasan tudos tumasamna be di tanoon. Gabe majadi ma songoni. Jadi di patubuh tanoi ma duhut doho suasuanan namar parbuehon bonina tudos tumasamna doho hau namar parbueho bonina di bagasan tudos tumasamna. Dungi nunga dengan di ida debata. Jadi bot maari torang maari muse ima ari patuluhon. Dungi makuling sema debata, jadi mahamu akka panondang di hajak kajang nilangiti, bahen persirangan niarian siap borngin, gabi tada pabua titik ni padan dohot akka ari dohot akka tahun. Jala gabe panodang akai di hajak kajang nilangiti, asa di patiur tanoi, dungi majadi masongoni. Dungi di pauli debatama dua panondang akan nabolon. Panondang nabolon perguruan ni Arian dohot panondang namet meti punguan ni borngin rodi akabitang. Dungi di bahen debatama nasidatu hajak kajang ni langiti. Asa disondangi tanoon. Jala manggonggomi Arian dohot borngin. Jala bahen persirangan nina tiur sian na holom. Dungi nunga denggan di ida debata. Jadi bot maari, torang maari muse, ima ari paupaton. Sada Musa sada ayat 20 sahat 20 tolu. Dungi makuling muse ma debata. Di patubuhon ma aka aek ima bulok-bulok namar hosa. Aka nama jirir. Jala marhabangan ma aka pidong di atas tanoon martonga-tonga langit. Dungi di topa debata ma aka deke nabalga. Dohot nasa namar hosa aka namar jirir di bagasan aek. Masibuan masamna rodi nasa pidong aka masibuan masamna. Jadi nunga denggan di ida debata. Dungi di pasu-pasu debata mana sida. Nin nama marpino pari mahamu. Asal lam torok jala gohi hamu ma aka aek di laut. Lam torok ma dohot aka pidong di atas tanoon. Jadi bot ma ari, torang ma ari muse, ima ari palimahon. Pesalmen walu ayat 4 sahatu ayat 6. Molo hutai lihon langit mi,
Akka jadi-jadian ni jari-jarim, bulan dohot bitang akan napi naulim, tung ahamanian jolmai, umbahen pola ditaringoti roham ibana, jala anak ni jolmai, umbahen pola diebatiho. Humurang apala otik do ibana sian debata dibahen ho, alai ditali-talihon ho museha muliaon, dohot hatongamon tu ibana. Di pabakit hodo ibada, gumonggop aka jadi-jadian di tangamu. Sudah tahe di patuduk hodo tu ibadah. Aka biru-biru do lebu, sudah roh di binatang aka na diarakan. Pidong aka ditoro di langit, dot aka deke di laut. Roh di sudah na magisir di laut. Ale Jehovah sikoko pabi, basta sakap do garbo dilihat pertipion. Amen. Tabegema ende puji-pujian sian kor lansia.
Maret dehita. Kristus Raja siang surga, Tuhan umur di biar, tubuh siang si Maria, lama nembus kita, di mana sotarina, kabidagi songan kita, nungarapun kita be, Yesus Immanuel, di suruhani, salaman di Tuhani. Aha alana sai di lau si jolmai do akapati ni debata, jala jot manibil sian hata ni debata. Dang arga debata di akka jolmai, tabegema liturgi na paduahon. Dungi sai di panok noti boru-boru ma parbuene hawi, dibain denggan na panganon. Jala pia matana marnida, jala tau manunggul roha tu hapistaran hawi. Jadi diputik konsian parbuenai, jala dipangan. Dilehon madohot tu sinonduk nasiani, gabe dipangan. Sada Musa tulu ayat pitu. Dungi tonggorma mata nasida na dua, dibotoma namar saemara nasida, gabe di somotima bulung ni hau ara bahen sabu nasida. Sada Musa tulu 10 sahak rodi 11. Jadi ni nasiarama, hubeginian suaram di porlaki, gebi mebi rau, ay marsai mara doahu, ubahina martebu niau. Duginin na debatama, isena pawon tuho, na marsai maraiho, dang tung dipakan hosian hau na hupatikoni, mangorai panganomu. Sada Musa tulu ayat 12 saat 10. Dungi nina si adama buru-buru na nilomi bayan aku ido na aleon tu ahu sian hawi gabi hupangan. Dungi nina debata jauh mama tu buru-buru buasa songoni bayanomu jadi nina buru-buru ma ulo kido pototo ahu gabi hupangan. Sada Musa tolu ayat 14 do 15. Dungin nina debata Jahoba ma tu uloki ala dibain ho songoni gumudang ma torukku tuho sia tunasa pahapahanan doho sia tunasa namang gulmit di ladang. Butuham nama jurur hononmu jala orbuk panganonmu saleling di ngolum. Jala bahenokuma parbadaanmu dohot borborui, rodi pinoparmu tu pinoparna, ibana mangilisaton ulum, gabe pargutonmu tabihulna. Sada Musa 4 ayat 3 rodi 4. Dungi de lau-lau nyari dibuat kaima siap perbueni haumana bahe pelea tu Jahoba. Jadi dohok masih Abel mabuan sian buha baju ni biru-biruna dohok siat tabo-tabona. Jadi lo mau marohani Jahoba mamerek si Abel dohok na pinelehonne. Sada Musa 4 ayat 5 dohot onom. Alai yang ko sikain dohot na pinelehonnai dang dibereng. Jadi pusu marohani sikain jala rupi bohina. Dunginin na Jahoba mamadok sikain. Buasa tung pusu roham, jala buasa rupi bohim. Sada Musa 4 ayat 8 dohot sia. Dungi makatai masih kain dohot si Abel angginai.
Alai dung rodi hauma nasida, hehe masih kain dopak si Abel angginai, jala dibunuh ibana. Jadi nina Jahoba matu si kain, di dia do si Abel anggimi, dang huboton ninna, tung ahu masih parorot anggiki. Parjamita sia ayat 1 ayat 4. Ima jea apala nau balgas yang salut namasa di kasianganon. Tung sisara persorio do luhutna. Tunggok hajakaton kukut rohani jolma manusia. Jala kauton meragam di bagasa rohana sida saliling mangulu nasida. Dungi ikop topoton nama aka namate. Tungi se majolma si belok siani, luhut halak nama ngulu marpak rimondo, ai tagonado sada panangka nama ngulu, sia sada singa namate. Parjamita sia ayat 5 dohot onom. Ayanggo halak nama ngului, diboto dona ikom mate nasida sogut. Alayanggo halak naung mate dang diboto agia aha jaladang adongbe dinasida parjabaran ay nunga lupa parningotan dinasida nang holong ni rohana nang hosomna dohot iburu na penunga mago jaladang be marjabar nasida disaluhut akkana masa di hasiangano. Aya ono puluh tolu ayat pitu sahat rodi ayat 10 tajahama marsikat sorin. Sai barita honokudo aka denggan basani Jahoba. Aka puji-pujian ni Jahoba. Ai ido natama marningot sude nabinahen ni Jahoba tuhita. Dohot ala ni godang ni denggan basana tu pinopar ni Israel. Nabi nahenna tu nasida hobar tu aka asini rohana. Dohot tu godang ni denggan ni basana. Dinasa hagogotan nasida dohot ibana targogot jala suruan ni bohinai paluahon nasida sian holong ni rohana dohot sian pangolanina ibana paluahon nasida jala dihidat nasida jala diopa ganupari sian narobi dope. Alai mangguturi do anggo nasida jala diarsahi todina nabadiai dibaheni marbalik ibana gabe musuh nasida jala ibana sadiri marporang dopak nasida. Alai sai toktong do anggo ibana marningot di bangsona uju di ngolu ni si Musa di aka ari narobi. Alai anggo naung di dok nasida di dia do ibana naung maboan nasida. Nakok sian laut rap dohot parmahan ni parduaan ni biru-biruna
Di dia ibana na marsagihon todina na badiai tutonga-tonga nasida. Ise ibana na manugu si Musa marhite sian tangan hamulyaonna. Naung patolak aek di jolo nasida. Lahu mambahen baritana saleleng-lelengna. Ibana na manugu nasida mamulus akka pusat. Songon hoda di adaran dangdung tartuk-tuk. Songon pinahan na tuat turura. Ditogihon tondi ni Jahoba nasida tuhasonangan. Songon ipe ditogiho ko bangsom asa mambahen goarmo marmulia. Ido sahatna. Martua doakan na tumangihon hatani debata jalanau peopsa. Amen. Tabigema ede puji-pujian sian kor paropuan.
Maret dehita. Di Bethlehem do tubuh di tanah ini, hidup siana buju, pilih raja pilih raja Tertuhan di dagingku, oh dewata hian, mulai oh merdumu, oh harta kian, oh harta kian. Sai marpamuati do holong ni rohan di debata, jala asi do rohana nang tuak kahita jolma pardosaon. Tabegema barita sian akka panurirang, taringot haroro ni sipaluay. Tabegema liturgi na patuluhon. Psalmen 24 ayat pitu dohot walu. Patugijang ma tohang muna hamu ale harbangan. Patugijang mahamu ale akka pitu sia narobi. Asa bongot raja ni hamuliaon. Ise ulani raja ni hamulioni. Ima Jahoba nagogo jala ulubalang. Jahoba ulubalang di hamusuon. Psalmen 24 ayat sia dohot 10. Patugijang ma tohang muna hamu ale akaharbangan. Jala patugijang mahamu ale akapitu sia narubi. Asa bongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning ibana raja ni hamuliaoni. Ima Jahoba Sebaot. Ibana do raja ni hamuliaoni. Sela. Yesaya sada ayat 25 126. Jadi ikom mangulahi matangaku mangonai tuho, jala papitoku ermi songon nani sabun, jala pasurutoku ma nasa simboran. Jadi pasuangoku ma akasihum ho, songon di Narobi dohot akka panuturion songon di mulana. Dungi targoar maho hutani hatigoran, hutani habonaran. Yesaya sada ayat 27 dohot 20. Tartobus do sogot Sion marhite-hite habonaran. Jala akka namulak tuibana marhite-hite hatigoran. Alay hinamago ni akka pangalausi do tapardosa sahali rodo. Jala siap do sogot akka namanadikon Jahoba. Yesaya 30 ayat 10. Dibaheni say may majahoba na marpangulaki rohana tuhamu. Laos alani borkat ibana asa asyan na hamu. Ay Jahoba do debata ni uhum. Martua masude na makaposi ibana. Yesaya 30 ayat 26. Jadi tiur ni bulan madisi songon tiur ni mata niari. Jala silopit pitu hali gada tiur ni mata niari i. Doson hati uron ni pitu ari tahe. Diari ujuliliton ni Jahoba bugang ni bangsona. Jadi pamalumon na holi-holi na magas. Binahe ni pamisangan na. Yesaya 35 ayat sada dohot 4.
marlas ni roha ma halongonan dohot tano bakal-bakal jala marolopolo ma adaran jala mar bunga songon bunga pasur dok hamu matu aka parroha natahutan pirmaton dimuna unang hamu mabiar ida ma debatamunai ro martubulhon dohot mamaloson hodo ibana tongon paluahon hamu. Yesaya 35 ayat 5 dohot onom. Buha ana madisi matani halak nama pitung jala marbinege bahenona pinggol ni akan nanengel. Marhajinjang madisi halak na pakpang songon ursa jala Maria ya dilani halak nangungu air mabuhal-buhal ma aka air di halongonan jala sungai di adaran. Yesaya 35 ayat 10. Jadi mulak masogot halak akan napi naluani Jahoba jala Maria iat rotu Sion jala halalas ni roha saleleng-lelengna di atas ulu nasida dapotan hilas dohot las ni roha nasida alai mapurus maanggo arsak dohot hoi-hoi. Mika 5 ayat sada. Alai anggoho ale Betlehem Eprata mamet metu dohonian anggotung pola jujuron tuaka hutan nama ribu-ribu di Juda. Hape sian hodo haroroan ninagabe panggonggomi di Israel. Jala akka haroroan na sian nahinan. Sian akka arina robi saleleng-lelengna. Maret dehita. Pasaut debatado baga-bagana tujolma perdosai. Marhita na tubu tuhata Jesus Kristus si paluay di Bethlehem. Di hutan ni si David lamabuan bangso dohot aka na porsay tuhaluaon na rodi sa leleng ni leleng na. Tabigema liturgi na paupaton.
Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus, ikon suratan nasa jolma di gonggomanna, pamilangan parjolomai, uju di gonggomi si Kerenius Tano Syria. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nazaret, nako tuluat Judea, tuhuta ni si Daud, namargoar Bethlehem. Ala sian poparan jala marga ni si Daud ibana. Pasuraton dirina rabdohot si Maria orwanai, naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida, gokma arini hanguluana. Di tubuhon ma anak buha bajuna, di borhos ma, di peakon ma tubagasan panggagatan, ala soadong inganana asing di parmianan nasida. Jadi adong ma marborngin di ladang nadisi akaparmahan, mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton nasida surusurani ma nasida. Jala marsinondang ma sangap ni Tuhani. Humaliang nasida gabe ma biar si tutuma. Alai didok surusurani ma tu nasida. Unang ma biar hamu. Ai barita las ni roha godang do hubuan tuhamuna. Parsaulian ni sandok bangsoi. Ay naung tubo do di hamu sa bornginon, di hutan ni si Daud si Paluai, ima Kristus Tuhani. On mapartinadaan di hamu, poso-poso do dapoton muna, na binorhos peak di panggagatan. Jala topuma adong dongani suru-suruani, torop parangan parbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok, hasangapon madi debata di gijang, dame madi tanoon, dia kajolma halomuani. Ia si Maria dipeop dohatai sudena, jala dipahusor-husor di bagasan rohana, mulak doa kaparmahani, dipasangap jala dipapuji-puji do debata, ala ni sasudena binege jala nani ida nasida, songon naung dihatahoni tu nasida. Nung nga tubo si Paluay, atong mangolumahita di bagasan haporseaon, Napolin, jala marparbue, tada makalason hatutubo ni si Paluay, dito nga tongan ningoluta ganup. Gohi hamu ma halalas ni rohakon, sada ma parohahon hamu, sada ma haholongan muna, saroha sapikiran mahamu. Unang ma mardikan-dikan manang marhasangapon na rumar. Alai sian toruk ni rohamuna be marajumi hamu dongan muna sumurung sian dirimuna. Alai unang mardalo jahita mabay na denggan ay namanggotil do hita muse ditikinay yang goso pargale hita nuay. Atong bisa sa di hari dope taulaho manadenggan di saluhut halak. Alai gumodang ma tudongata sa haporseaon. Dada saluhut halak na mandok ahu Tuhanna. Bongot sogot tuhara jaon banua gijangi. Holan akka na mangulahon lomoni rohani damang na di banua gijangi do. Hamu akka parupuan,
Hului hamu mahata ni hamu liamu nabi, songon natama di rohani Tuhani. Hamu akka baua, haholongi hamu ma pardi hutamu nabi, jala unang majuking hamu maradopon nasida. Hamu akka danak, sadok panguloy mahamu dinatoras muna, aido di halomohon Tuhani. Anggo au dohot dongakku sajabu ikut Jehova do oloan nami. Ais songonondo holong ni rohani debata di Portibion. Pola do anak nana sasadai di lehon. Asa unang mago ganuk na porsea di ibana. Asa hanguluan na seleng-leleng na di ibana. Mare dehita huhut laos jongjong mahita saluhutna.
dakon maha porseo tai songon na hinati dakoni dongata saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona sohatu dosan, natu mo palangit doho tanoon. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imanat tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinar silang, na tuat tubanua turu dung ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahunul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disimai bana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan abadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegema sunggul-sunggul naparjolo. Sadarion ima pesta Natal paduahon, laos Natal gabungan ama, ina, lansiani huriata. Na paduahon, ibadah akhir tahun, di hari Sabtu 31 Desember 2022, mardalan do ibadah akhir tahun songon nasomal, pukul 10 onom, bahasa Indonesia, pukul 10 sia bahasa Batak. Ria mahita rotu gereja madohoti ibadah akhir tahun. Na patoluhon, tahun baru keluarga pukul 00 1 Januari 2020 tolu. Di sosoi huriat tama sudehita ruas ni huriaon. Tapatu pabema di bagas tabe tahun baru keluarga. Laos pasahat pelea dohita disi si pasahatota tu huria. Naso membuat acara dope boima dihubungi situa wilayah masing-masing. Songonima sunggul-sunggul dihita. Marede mahita. Saud be bagabagay rotu hita jolma na di bagasan haholomon. Tiur dosodang nalaho manodangi portibion. Di pasaha dosodang hai tiuron nai tuhita ganup asatung muba. Ias jalatorang roha dohot pikirata di Yesus Kristus tuhatai. Roma tijolo na pagalak lilin.
porhak mahamu buan hamu ma sodang hati uron ne tuhata.
Marede mahita huhut tapasahat ma peleata.
dakkolan didirita. Alanido sa hucu baru nakik sa julu sayang layar monitor radang mangulu ga bidang bui huida. Kita yang hadir di sini sekarang kalau tidak salah saya 95% adalah peserta kur. Perkurdu hita lubi 5% na isono. Paling manong 3% on na superkur. Lanido mercerita mau saotik. Donggo yan sa dapetani amang songonon bisa da luat. Sa di bereng sada halak may bana majual sawit. Ay sozo buang terus doa dong sawit mo nina. Ay 3 hektar do sawit mo. Bah 2 hektar nina. Ege tuwe na iho nina. Ganuk liwak mo sa Zolma. Sa di bereng maradi mobil truk na mabuan karet rabong. Tadhamu do tahay karet rabong. Bakaret do nama beben di mobili. Adong go pabrik Bristol di Siantar. Say di bereng Zolma ganuk liwat. Maradi mobil rabong. Na mangangkok rabong gota. Uli balige di berus di pakak di dong gota inna. Saya disukum may bana ay sozo. Ay na saya majual rabong go. Ay naong go rabong mo. Adong 3 hektar. 2. Saya salu mazolma. Naking 2 hektar. Sawit na. Dungi mo saya 2 hektar. Rabung nga. Herapi garina mo saya. Mardiwa na zolma di bereng. Di si gatung di Jabunai. Gudang pisang. Roma mo saya tokke pisang. Duk saya di bereng soni disukum mamu saya bana. Ay soso. Ay naung go kubum mo pisang. Bui buang menggadis pisak kona saya terus nina. Arong songonon. Bah adong. 3 hektar. 2. Sawit 2 hektar. Rabung 2 hektar. Pisang 2 hektar. Adong ma ina persukil. Ita dahulu persukil tahe. Para napuran molo halak karo sotung dipikir hamu kezorokan napuran itu tradisi bagi orang karo harus naposo na berbeju besi komersukil lo budaya dui sotung dipikir hamu dak perlu merlistip halak karo ujago do sukillei iya ala dibereng ilabung Jabunai gatung pining lau matu si, ay sozo, ay di gadis coro pining mon, parsukil naroi, bahu gadis, ay naronggo pining mo, adong, 3 hektar, 2 hektar, gabi ganaki, 2 sawit, rabung, pisang, pining, musim madurian. Tong arong izolo Jabunai. Roma parhutai. Anong musib bo durianmu? Boy humang gadis durian. Banung nga. 3 hektar durianmu. 2. 3 masudi tanonay. 10 hektar matong. Roma saya ada parhutai. Ay itong nabasa do luar biasa dong nguluni halakobba. Sawit na dong, rabung na dong. Pining nga dong, surya dong, durian na dong. Ayalah masuita tu porlak mi na tuya-tuyain na. Beta na. Dibuang ma tu porlak ngay. Adong ko tutuhut dulu dulan. Ay dia do sawi mi. Banyo ma na. Tutui pa dulu do. Di dia do durian ni. Banyo na holak kolang ngau. I dia do pisangin na. Banyo anak ka ni pinggir na eh. Di sini batu di mana sudah? Dia do rabungi, ay manggaris rabung ko. Bah, dangi mereko, nadu, nian inna. Tohoro
di si 2 hektar itu sudi suet-suenan nih. Di sido pining, di sido sawit, di sido rabung, di sido sudi. Nak kaning mulut ay bilangi 10 hektar tanah na ikan. Hape sa sitong nga sa dia do. 2 hektar. Manginang saya sengaja membuat, dan ini saya minta kepada Bendera Hospital ketika saya cek harus dirubah itu subtema. Natal kita ini bukan Natal sekolah minggu, bukan Natal remaja naposo, tetapi adalah Natal para tokoh-tokoh gereja, ama, ina, perempuan dan lansia, yang adalah imam di tengah-tengah gereja dan di tengah-tengah keluarga, yang harus bisa berinovasi, bisa membuat sesuatu pembaharuan, boleh melayani lebih besar dan lebih banyak lagi. Unang berita na belga 10 hektar HP. Waduh songoni. Berita na luar biasa, 2 hektar sawi na sekian. HP tonggoh lah nih. Mari amang berinovasi. Budo terus benotan atal gabungan, saya setuju. Alay cukup maperdita mabain ibadah nih. Kami yang mengambil dari wanita muda, setengah tua, muda. Saya memahami mabain ibadah ini tak perlu panitia. Gak penting itu. Saya memahami dikemas ibadahi, kami bagi itu untuk ke depan. Alai hubangi do mamari berinovasi yang mengenang. Ada 1000 kurang lebih ama di gereja ini. Di mana mereka? Ada 1000 kurang lebih 1000 ibu-ibu. Di mana mereka? Tahun ini sudah akan kita launching Februari malam puji-pujian seni dan budaya di tahun profesionalisme. Mari memang kita panggil mereka, kita beri kesempatan. Ayang golak kita do semula hulak mordong-mordong di gereja berarti dan merperbuih kita tonggo si 2 hektar kita notai. Berita na 10 hektar. HP tong 2 hektar mari. Tabereng mamang peristiwa kelahiran Tuhan Yesus. Tak ida mak. Di Natal ni parhalado nga hujami tahun bagas temaon. Ay ito nga hape tahijol ma iportibion. Ang gutuhani dudak siujion. Ito nga hasakap tamang. Kalau Tuhan tidak berkata ya, itu tidak bisa. Tuksowoy do. Apapun yang dirancangkan oleh dunia dan manusia, kalau Tuhan berkata tidak, dak saut nai rohami. Tukso saut do. Mari kita lihat amanginang kembali konteks ini dari PGI. Wasai dokon mulak mahamu siad dalan na asing perjulu taringot tutur pukon. Atik sutada sadari dua kamanginang. Kehadiran Tuhan itu nang di badan narubi nagudangat cukup-cukup do merititad da tutong-atong-atta. Udah kian molo taingot sejarah di bangsa Israel lo mulak siam Mesir tu tanah Kanaan di 2 Musa 10 ayat 21 tarida do si lambang kehadiran Allah marhite-hite api namar si jongjong. Ia borngin nai roh de bata merhite api jalamolo di torang nyari nai di bohok nyari roh de bata merhite hite obun. Begitu banyak tanda-tanda kehadiran Allah di tengah-tengah di portibion nasubui si pata di jaha jolma tang dia tu si jolma nuaeng partuni Tuhan Yesus hol merhite tadarunang diwarihot can narubi ima marhite-hite tada bintang. Itu tanda dari Tuhan untuk menuntun orang menemukan raja yang seutuhnya yaitu Kristus. Kolam marhite bintang hidup. Puasa di tangihon akahalak parapistar nasa purbayoni. Ayi se waro akahalak parapistar nasa purbawon.
meragam maka pangatusio do penafsir taringutusi. Ala secara umum purbana dia do, orang majus nasad dia do. Dan torang di patorak sasi tongang go di bibiltai di bagian purbana dia mawon. Timur dia mah. Timur ni lehebo, timur ni Judia do, manang daun. Alai gumodang mamadok. Omma timur di bagian Persia, manang negara Babilonia, manang Irak, Nuaing. Kita bayangkan orang hanya karena oleh tanda dari Tuhan, oleh bintang itu, mereka mau tertuntun untuk menemukan keselamatan itu, yaitu Yesus Kristus. Dan dipikirin nasida, apakah mereka akan menghadapi persoalan dan tantangan. Manang nalawal langan ni harimau nasida merdela lau pasok pakot tu Yesus. Dan dipikirin nasida. Tapi mereka yakin dan percaya tentang firman Tuhan yang telah disampaikan oleh Tuhan dengan bintang itu, dan firman yang telah menjadi manusia seperti khotbah semalam menuntun mereka, firman itu menuntun mereka untuk menemukan kebenaran Tuhan, kelahiran Tuhan Yesus Kristus. Asa molo tarayahon Natal akamanginang para juru neng dohonon natu kita harus mau dituntun oleh firman Tuhan itu sendiri dalam kehidupan kita. Kita harus mau dituntun oleh firman itu. Bintang hanyalah sebagai pertanda dari Tuhan Allah untuk mewujudkan lau pasautos sakak marotahina di Portibion. Alai hatani de batado nasia de rohanya kaparhabestarani. Itulah yang mereka ingatkan. Jelidu betar songgok Raja Herodes dipatakas di musiak kamanginang adorang so ayat 10 juai. Coba jo bere kamu jo tohodo ninna di jahamamu sesudah bahwa benar firman Tuhan telah ada tentang itu. Lalu dia berspekulasi. Herodes itu cukup berspekulasi yang sangat indah. Purhak mahamu, pergilah dung di pasuk pakok kamu pabuat tuh udah asa doho tau marsobah. Padahal rencana Herodes bukanlah rencana yang baik. Justru rencana dia sian ayat 10:10 satorusna adalah rencana yang jahat untuk membunuh dan mematikan sudi akan bawa tubuh pada saat asa dohot Tuhan Yesus untuk di bumi hanguskan dan dibunuh. Amanginang pesan Natal di ama inaon ulu mahita dituntun hatani di bata ina matad dari hita dang bitangi be. Na paduahon dijujui nasida unang besani hamu mulak. Siya dalan nasing ma. Ini adalah asasau rencana di bata merhite-hite akaparhabistaran na siya purbahi. Asasau tulus sakak ni debata jalasah gabi berita na uli taringot Tuhan Yesus naung nidanai. Di orai do nasida unang besani. Inilah inovasi dalam hidup. Inilah pembaharuan jalan-jalan yang baru, pikiran yang baru, cara taktis yang baru, cara strategis yang baru bagaimana untuk mewujudkan rencana Tuhan. Asa saud. Ay hitaukan bulu saya mulak kita saya olatu pola lama. Jadi itu baru kilonnya kebadita. Siti arong na baru torido. Ada kya masa ya mang. Manangaha binain na baru sudi madok. Ada kya masa i. Bah, ay nasohya masa du tubuh Tuhan Yesus gabe masa. Ada yang mang berinovasi. Jika Tuhan berkata seperti unang besanihamu. Ini adalah jalan yang baru, penemuan yang baru bagaimana agar proklamasi keselamatan itu tidak bisa dihambat oleh siapapun, tidak terjadi seperti yang diinginkan oleh iblis seperti pikiran Herodes. Ada kebijaksanaan yang langsung dibisikkan oleh Tuhan melalui mimpi kepada orang-orang majus itu. Alanido ganup halak nok pajupang doh Tuhan Yesus harus menjadi orang-orang yang bijaksana.
Harus menjadi orang-orang yang berhikmat, yang mau membuat sesuatu hal yang baru tanpa bertentangan dengan keinginan oleh Tuhan itu. Udang gope bui bainota ala parkurdu hita sono rokone nakking 55% luwi hita ne sono. Udang gope bui benom munai baru i pasar minggu gudang. Udah kian. Ya, dakolan kreasi marede nabui ta ciptahon tidak. Masih banyak lagi hal-hal yang inovatif. Jala asabui terjadi kerukunan. Najulu adong dobe dia waturan nihuria narara. Sebelum tahun 93. Ya. Adong dia waturan nararai. Alai ala perseteruan ni HKBP tahun 10 tulu 1 10 lalu Roma ada musyaaturan na baru na biru. Uli di aturan ni urian na berzulu daksong no belgani struktur di gereja ta. Daun. Saya ada nunagin orang nak paniro ini ama. Itu tuh tahe mang penggabiakan. Paniro ini ina. Paniro sikola minggu. Paniro ina poso bulung. Jelas ya nido sa sitonga ubay na dong departemen na poso bulung. Departemen sikola minggu. Adem dohuriat ta bertumbuh di tiki dengkado. Ala iya lamar soal kita di pebelge mesudi. Segudang boy berpartisipasi na tikos doi tikos. Tak pola ta salahone. Alai dong lem godang runutan ni fungsionaris akka struktur di huriat tei tonggok gabe gudang masih sarbutan masih lilian saya doholat songonihian paniro ini ama paniro ini ina gudang ko bisa nak kasih tua mana minok pensiun nong najulu paniro ini sikola minggu paniro ini apa so bulung holan ido balga do HKBP ditiki balga. Dan kalau kita lihat 50 tahun ke belakang, dang na pola saya sering menggali sejarah Hawak Kamanginang. Ayah urana tabba. Dang dong. Berek kamu perjongjongin rumah sakit Nenggolan, rumah sakit Baligi, Universitas Nomensen. Tahun 45, ayah urana 50 tahun belakangan. Bahkan setelah aturan ini membuat banyak kedudukan para fungsionaris di dalam gereja. Apakah yang tambah? Tabbarunya sopo berpikir. Jubileum 150 tahun KKBP alai idu doni utang ko behita. Behidu deh tak baru aku ada alai bahasa tabili bahasa na uga setter be 100% dah. Na so ibado ede noaing di DKI na ni utang do sopo on inna bena ni utang ko bietong. Suna uga setti songo suara ni TPRI na Zulu. So ibado songo ni leguna dan memang itu masih utang kok. Ya masih banyak utang-utang kita. Saya tabban iba, ada kadang marutang no mention. Maaf nenek saya pung doliko keras berstur taman dulu masih ikut menandatangani berdirinya no mention. Tangarong inovasi, no hai ngak kamanginang. Lam godang zamanom, lam godang taida na baru, lam canggih zamanon. Bohado kita merhuria. Molo dibuan temani Natali kita. Jala di paingok si Titus nak kaning songod dia do halat nang majako Kristus marhiti jamita di pesta Natal padua hon nuaing marhiti Natalon di togiho kita asa merdalak kita tu dalan nai baru na tinuntun ni debata asa saut sakapna. Tentu harus mau dituntun oleh Tuhan dan mau meninggalkan pola-pola lama, paradigma lama, pola pikir yang lama, gaya-gaya hidup yang lama, termasuk mungkin dalam hal merhuria kamanginang. Dan boy pada tuduh sota merhuria di silatom doh di son, tak bisa itu, tak bisa itu. Dan buyu nih batu sonot tu sirik kalang, tak bisa karena apa? Ada situasi dan kondisi konteks-konteks tertentu yang harus disesuaikan dengan itu. Alani ido olo mahita tu dalan na baru na pinatuduhon nito hatai lau pasau terlomo ni rohana dang lomo ni rohaku dang lomo ni rohamu
Mololau pasau tolo moni rohatta do. Badang adong bui ne baru bainota. Iko pasau to sakak mi Tuhani do pasau tolo moni rohani di batado. Itulah jalan-jalan yang baru itu amang inang. Nah terakhir mak, jalan lama dan jalan baru itu sama-sama memiliki arti dan makna, sama-sama memiliki tantangan di tonga-tongannya kaparapistaran nasiap purbai. Alai molo rapor debata Kristus ina genwaran na imahlul dan adok siya biaran akamanginang. Adok siya biaran. Natuari hudok ko jami takku siya nom. Mulu nang masa resesi ekonomi, asugari sudi dihapus dang adong behepeng di Portibio mati do zol manikku. Adu lus munatuari lan siya. Dauk kan? Itu dah. Itu cedia hurarong uang. Ya kan itu. Barter na zulu ibuat suhat cyber badi buat boras sakaleng getina. So ni mangulu do zolmai mangulu marpino pare do siadam na berzuli marpino pare do putta tanpa uang. Ba marpino pare do. Tak penting terlalu ditakuti segala-galanya. Yang penting kita betul-betul meyakini Yesus Kristus yang lahir itu menjadi kekuatan dan menjadi bintang terang dalam hidup. Yang betul-betul mampu menuntun kita di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi dalam na rubi pe gudang ko hamaolod di si gudang jalan yang ditempuh yang baru yang akan ditempuh oleh orang-orang Majusi itu gudang go isi hamaolon gudang go dapat ta hamaolod tu tahun 2023 dak ta bawa torobe alaina pasti gudang doi. Tapi marilah manginang kami akan mengajak kita, mari kita lebih melihat gereja, pelayanan gereja itu lebih komprehensif. Bukan secara individual. Tidak mulu secara individual do hita mamereng kepentingatta pikiratta rohatta badang adong bui tapatuban baru. Satu yang kita dicanangkan tahun depan, kita harus memiliki agak-agak biha putusan nih. Gereja kita harus memiliki yayasan. PAUD kita akan dinaungi oleh yayasan dan mungkin yayasan itu bisa nanti akan dikembangkan menaungi pemberdayaan ekonomi, dan klinik kita mungkin akan menjadi berkat bagi dunia sekitar, menjadi klinik umum yang bisa dinikmati oleh non-Kristen. Kubu dotong dakolat tu hita walau marnatal tahun naro ama dakolat perkora ama betong na marnatal masa dang bui telului tulu ama parwilayah na sodais dope tu garijau na suya merminggu marsi pazozoron hita matong mafasilitasi nesida songon yakkaina go ngai ina na sohyaro tu gereja. Saya yakin kalau disuguhi dia dengan firman Tuhan merliturgi tu jolo yakin dau toluari sebelum merliturgi ngaulo mau seperti kritik kiri salon asa marsalo nih bana. Bagaimana kita menjangkau itu? Ayang gohita dua kapar koron ngapar jamita hita tiap minggu. Hokbah kita sangat luar biasa. Murid dehok kamu nak kaning grit haleluya. Haleluya nebulu ni sinunay ngama manukuni narahay di Kabarbadian. Ayah do amang bahasa Indonesia ni haleluya nebulu ninna. Huelusi bahasa Inggris grit haleluya ni kumek kelibana. Ada kuboto ah bahasa Indonesia ni. Ado bahasa Indonesia ni juruli haleluya nebulun. Haleluya yang besar kurang cocok amang ate. Iya. Jadi memang boleh doa haleluya nebulu luar biasa. Ya. Dakku boto jamita sungguh dia be gudang ngajamita iba satu merhitede. Tapi mari buktikan di tahun profesionalisme. Gereja akan mengadakan malam puji-pujian, seni dan budaya. Panitianya belum klop, masih mau dibentuk dan dilantik. Tapi tudu manonisi. Uluruhi tadi arahkan gereja on, aka guru koramang, ade. Akan tua-tua razadat seni dan budaya. Saya mau mengajak kita. Hanya itu program bersama kita di tahun profesionalisme. Alani do kamanginang jalan baru. Unang bemerdalak kamu siad dalan na perjului, tapi pulanglah dari jalan lain. Bukan berarti meninggalkan Tuhan,
tapi menemukan hal yang baru demi untuk mewartakan asa saut sakak bidibata marhiti Yesus Kristus songoni mahita. Mari menginang kita semua untuk berinovasi di dalam gereja kita, melayani satu dengan yang lain. Saya makan namar soal-soali. Saya may belum mekel kami naking nasulen siya na merkuri hamu suatu kacik roh muda inong among naking agak mekel daw basa ekel las ni roh hadoi wado sa buya ulan siya hiduat song kalahon na rohko jimularong nakik songok kamulan siya parekeli hamu na merkuri na merasa do behidang lensya hape itu pangalan siya kan baunak pinarekelan dong hatong narong koranak kaning iparekeli hamu ala songon namol ditarik ama eddei hape na mekeli ngalensia kan berarti merasa ibana dang lensia dope om mana do ngatong titidi tidak tahu diri iya aingan luar biasa ita ya biasanya bolo itana zawohiana wadong bibil prona batu isi kurilan siadak pola pakai songon ibu kwede do diarsmen nomor tuko sere au di dalaku tunadau dar sememak kana songoni alami makulat surgoi na memuli pikirilan sia dan pikiri bi persoalan amen ilu detuk sodong bilan sia memikiri persoalan mulu persoalan do pikiran nilan sia diga betu surgo nangarong ida jadi do mekel mahita sude mapain dauli na dengkan mari temukan jalan yang baru. Ramah hitak kamanginang, anggo perbedaan pikiran non, terus donadong. Ale unak kalau berbeda pikiran, kadang masih pakulinga kita. Ortodok gosong ni. Ikut boy dotong dan selalu tak kapan dita hodok kodoi. Mari kita main berdialog, masih hantam peta homo marabot. Ayo main. Alah sayo ni berdaung dah. Olak ni rabot itu yang dewasa dalam berkomunikasi. Unatong holan suri yuluy na idok ngay tursi pakulingi bisa liling-liling nga bah ya aduh tangbuy sunguni mari Kristus yang kita sembah itu bukan anak kecil lagi bukan bayi lagi nga magodang ibana di bagasak kita mari amang selalu mendukung hal-hal yang baru yang baik yang bisa membesarkan kita di dalam Tuhan membesarkan pelayanan gereja kita mendukung gereja kita di dalam pelayanan mari nang masih pasobuan atong apa yang bisa kita lakukan kita dukunglah makanya saya buat itu subtema itu semua perempuan ama dan lansia harus mau mendukung hal-hal seluruh pelayanan sebagai imam di tengah keluarga imam di tengah gereja mari amang kita tunjukkan ngagudang biayat tanamar natalon nang merisuang dak kuboto bisa dia biayat ta hola biaya nyama dorana oti kate ido mang anggo ama oti go biayana ipi belum tentu adok kos kaki nyon neberu akamo anggo au ngabeu kos kaki kumlei nari sabtu iso sanga behu pikiri manggati anggo kaina beda tuk suku dak pengel waram muda aku amudo ido tong jadi berjuha mutu hamya kamon hamu aka paropuan ulu hamu mainan naking diturgian maksitu gibsod deh wingok do itu kan badungi adong konyan ikut bawa hidup ibu harupokian mamadoki hamu akaparu akabewa inna atari setikian yang perliturgi kan parupuan mana madokone ya maksitu emhan roki madu ayahu paroha do sudi huingok do mungkin kamu do naking adong nasi mamuto dang diingok nahan de pasosore bulau hui hutod do marilah manginang unang bari suang ngagurang biaya tanamar natalo dijabu tu anak kota tu dia tu satu son marilah mau kita menemukan jalan yang baru hal-hal yang baru pikiran yang baru hati yang baru perbuatan yang baru tindakan yang baru pasauton sakap do lomoni rohani di bata mulu kita bergayung bersambung sudah bulorong nadinggan nabi nani dong atta itu dalam hal pelayanan mendukung mari amang marilah kita harus mau berinovasi dalam gereja kita Tuhan tama masuk-masuk sudah paropuan ama nang lansia gajang mau merumah ke lansia asabui marnatal mo sa tahun narwate itu dah sotok somar natal behamu hita
tahun naro Natal merturianetoriseda luar biasa semangat halek torarong namar saya Natali baunang songonia teh pos dorohaku kita akan sehat bisa lagi bernatal untuk tahun depan semua kita bisa melakukan pekerjaan menemukan jalan-jalan yang baru untuk melayani Tuhan amin kita berdoa oleh hati marohanami riho ali Tuhan di para sauran nami di borongenon taruli hami Tuhan di para sauran nami suri para puan akama rapon akama nami na tutu na malian siri tongani guriamon mames tahon makalatson harorom tutong-atongan di portibion gabe si pelua si tubut sami zolma sataruli hami di haluaun nahot rudi saliling idilinga asau nang tuhamatian hanguluan nami alai satari parhami tu ngulu nahot namanok tongi tu maho Tuhan di bagasar rohanak pikiran nami ulu mahami di togi hoko markite hite hatam tu ngulu nai baru panatapan nai baru asasau sakak mu di tonga-tonga ni portibion lap tabba bilangan ni naporsea lam tabba Tuhan namanadaho marhite-hite hanguluan nami pakai mangulu nami Tuhan sudi akamalim dohami di babakito di tongan di bagas nami songon ama songon ina hami di tongan di masyarakat di tongan di huria nang di tongan di keluarga nami marsada-sada malim na tutusi tutudo hami Tuhan di babakito marhite haporsion nami pakai mahami Tuhan lahu patomo-tomo nakadalan na baru pasauton ulaumo pasauton lomon roham ditonga-tonga ni portibion ditonga ni bangso nami songoni nang ditonga ni kuriam leo mahai pason do gugu disudi ruas ni kuriam ali Tuhan sarahus dia kaama paropuan akalan seri kuriamon asaburu bihulau kami akan nemuli na dumingga ditonga-tonga ni paranguluan nami marsanga matuhan guarmo Allah Kristus Jesus Tuhan nami amin mari demahita tapasah ma piliatak Roma ho tua, oh Tuhan si
Romahu tuau, oh Jesus Tuhaki, siang panuaki janturo aki. Romahu tuau, oh Tuhan si paluai, damai binoan mudang nana rasami, oh Tuhaki. Habis tarang siang kembali menukar tumar sambatu Tuhani seredo na anguro di hamiconi di belehon tuho raja na sorangi oh Tuhani Jong Mahita. siang panuagi janturo haki Romahu tuau, Tuhan si paluai, damai binoan mudang nana rasami, oh Tuhaki. Uriana hinahurongan ni Tuhan Yesus Kristus nung ngatabigi barita na uli taringot tu Immanuel di batanong gabi zolma jalamian di tonga-tongata. Ibana mana mangihot hita di bagasan parsaoran na rosu anu ngagabi ale-ale na hitan waing. Ibana do si padua hitan sian huasun idu sa doot hamatean. Aranita zakkom ma ibana turohatta. Asa ibana marhuaso di si unang adong na asing. Tuholong ni rohana hubunuh rohaku bolehon diibana sudino diawu Penamasa di ngulutan las ni roha arsakpe toktong mata haholongi Jesus Kristus naung Roma nopo tita zolma pardusa marhiti-hiti nagabe paso-paso hita tu saluhut halak Immanuel dongat tamadebata donganan ni debata do hita patupahon saluhut nai Sainaing haholong aku Aku
tatangyak koma peliata ali di bata amanami dari banua gicang khoro haroroane salahut silehon lehon nadingkan doho nasa uli basa nama uli utus upasat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho saizano magewa na hucus di zulum paso-paso may jala ramoti asaho parasya kami pilihan non patibul hon harajaom di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion uhai marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehom itu hami asalam girgir kami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di banua gijang sai winorbadia magwarmo sai Roma harajaummo sai sama lomo ni roham di banua tongaun songon na di banua gijang leo matu hami sadarion hanguluan siap hari si sama dosa nami songopane sanami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago sadame jalo hamuma paso-paso sian tohata di paso-paso jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala saya si marohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor homma damena tu todim Selamat Natal mahita saluna. Pinasa matu panitia. Dihamu amanami inanami, rapudur mahita turuang serbaguna, lao ramatama perayaan Natal Bornginon, sekaligus makan malam. Mulate madita salhuna.